Амыр-менди, эргим тыва чонум! Ээлчеглиг дамчыдылгавысты уламчылаарын чөпшээреп көрүңер. Чон аразында кижи кончуг эки билир бис. Чон аразында кандыг кижи турбас дээр. Бөгүн чалап алган база бир аалчым бар. Кым дизе, мен силерге чугаалап берейн. Ол болза «Ачы-буян» чедирер бөлүктүң удуртукчузу. Орус дылда чугаалаар болза, волонтёрская рота дээр, ам тыва дылга болза чугаалаар болза, ачы-буян чедирерниң бөлүү болза Нурзат Ачыты Байлакович мында аалдап чедип келген. Бөгүн чедип келгениңер дээш, Ачыты, улуу-биле четтирдим. Четтирдим, акым. Бир дугаарында чон мурнунга, чон аразында кижи деп айтырыгга болза, салыксаар айтырыым болзумза, шак бо мындыг, Ачыты. Шак бо ачы-буян чедирер бөлүктүң бир дугаар тывылган байдалы, бирги базымы каш чылда эгелээнил? База амыр-менди, хүндүлүг эриг баарлыг тыва чонум. Бистиң ам бо ачы-буян бөлүү болза, чогум болза, бүдүн бо Россияда болза 2018 чылда тургустунган болуп турар. Ынчаар болза, бо чоокта чаа 3 чыл болуп турар болуп турар. Бистиң ам именно бистиң бо республика иштинде болза, бо 8 айда тургустунган болуп турар. 8 айда. Чаа-ла ам ынчалдыр шимчеп, чаа-ла бо мындыг эгелээшкинни эгелеп турар бис. Оон мындыг айтырыг бар, Ачыты. Шак бо ачы-буян бөлүкте болза, ында каш кижи бөлүкке тургустунган силер? Бо бөлүкте болза бистер болза, в общем, 45 кижи, 45 кижи тургустунган бис. Элээн көвей болуп турар. Элээн көвей болуп турар. Бо бөлүктү болза Левит дачазында школадан чыып алган мен. Оон соонда бо кадет, Ближний Каа-Хемде кадетский ол интернаттан чыып алган болуп турар. Ийи, в общем, 45 кижи бис, в общем. Бо айтырыг дээш буруулуг болдум. Назы-харың каш болуп турар? А мээң назы-харым 26 харлыг мен. Аныяк болуп турар силер. Ам бо ажылды бодуң хүлээттинип алган-дыр сен. Угаан-бодал сайзыраар, сагыш-сеткилиңге, бодуңга тааржыр болуп турар-дыр бе? Азы кандыг-дыр берге-дир бе, нарын-дыр бе? Чогум тааржыр болуп тур мен, ынчалза-даа азы черле ам берге байдалдар азы тургустунуп кээр. Ам ынчалза-даа оон ам чүгле ам ажып эртер апаар. Ынчалза-даа мен бодумга таарымчалыг болуп турар ажыл. Ындыг болза, бо ачы-буян чедириишкинниң удуртукчузу болза, болзуңарза, ам силер ам кол-ла даянышкыныңар, кол-ла кол утказы болза, ачы-буянны болза, кандыг улуска ачы-буян чедирип турар силер? Ам бистиң ачы-буян чедирип турарывыс болза, бис болза, например, чүде, ам бо кылыр болза, бо мындыг, бо дайын, например, бо Афган дайынга киржип чораан дээн чижектиг, бо бистиң Ада-чурт дайынга киржип чораан улуска дузалажыр дээн чижектиг кылдыр. Ол болза бистиң бо республика иштинде болуп турар. Оон соонда чогум анаа ынчалдыр болза даалгаларывыс база Москвадан кээр болуп турар. Чүнү кылыр даалгаларывыс Москвадан кээр болуп турар. Оон соонда ам мээң бо именно бо бистиң бо республика иштинде болза мээң чүүм-биле болза, күзелим-биле болза ындыг болуп турар. Ветераннарга дузалажыр дээштиң. Оон соонда база бо бистиң ам, например, бо национал паркты-даа болза ынчалдыр богун аштап тудар дээн чижектиг кылдыр. Оон, например, ам бо чүлерлиг бо тураскаалдарывысты база аштап чуур дээн чижектиг кылдыр. Ындыг-ла хевирлиг ажылдар ам удавас эгелээр бис. Эки шей, тулган-дыр. Ам ачы-буян чедириишкин дээр болза, ам кончуг эки ажыл, кончуг эки идепкейлиг күзел деп санаар мен. Ам күзел-сорук барда, ачы-буянны чок кылбас болурул. Ам кол-ла чүүл болза, мынча деп айтырыг салыр ийин. Меге бистиң чонувус болза мынча дээр: ачы-буян чедирериниң талазы-биле ам чижээлээрге ам акша-хөреңги, чижээлээрге ам бир-ле кылыр дээн чүүлдерни болза ам, бир-ле даянышкынны болза ам, ажыы чугаалаар болза ам, саң түңге дүжер-ле болгай, меге. Шак ындыг акша, ындыг акша төгерикти болза кайыын тыптып алыр-дыр силер? Азы силерге дөзү, дорт дөзүнден төптен, Москвадан чорудуп бээр-дир бе, азы боттарыңар ону база-ла ачы-буян-биле дилеп тургаш тывар-дыр силер бе? Кандыг-дыр силер? Бистер ам ол акша-хөреңги талазы-биле ынчап кээр болза, бистерниң болза ам мээң-биле катай ажылдап чоруур мээң буянныг эштерим бар болуп турар. Олар кымнар дизе, бистиң база бо «Молодая гвардия» деп турар ындыг база бөлүк бар Тывавыста. Ол бөлүктүң удуртукчузу Самир Аспан-оол. Оон соонда Юная армия, билир болгай силер, ам шупту Тывавыста Юная армия деп турар база бөлүк бар. Ол ооң удуртукчузу база Айдың Юрьевич, Шивидак Айдың Юрьевич. Оон аңгыда бистиң база бо хууда сайгарлыкчы, база аныяк сайгарлыкчы эживис бар. Ол эживис Денис Даржаа. Бистер ынчалдыр ачы-буянны ынчалдыр черле ай санында кылдыр уже ынчалдыр чугаалажып алган бис. Ай санында үнүп турар бис кожууннарже. Бистер болза бо эрткен неделяда, субботада, дыштаныр хонуктарда Туран чорааш келдивис. Туранда болза үш өг-бүлеге четтивис. Ол өг-бүле болза база ындыг ада-иде але, бо ийи ажы-төлүн, ийи чыдар ажы-төлүн азырап орар. Ада болуп тур ол, ада аарыг, ийе, берге аарып турар болуп тур. Чаңгыс ада. Ол адага четкеш, база ындыг, база буянывыс чедирдивис, база ынчалдыр садыланып алгаштың. Чылыг хеп-сын, аъш-чем садып алгаштың четкен бис. Ооң соонда ийи дугаар өг-бүле дизе база-ла база хамааты кижиге база четтивис, база-ла ындыг, база-ла уруун азырап, база кадыы берге болуп тур, уруунга четкен бис. Үш дугаар өг-бүлеге дизе база дөрт бабушка, кырган-авазы азырап орар, база дөрт уйнуун азырап орар болуп турар. Дөрт уйнуун азырап орар, база ындыг, база ол дөрт уйнуунуң ийизи база ындыг аарыглыг болуп турар. Ынчангаштың ынчалдыр мындыг үнүүшкүн келдивис. Ам бистер бо үнүүшкүнүвүстү ам-даа күштелдирип, ам-даа күштелдирип, ам-даа бо мындыг кожууннарже үнүп, ам-даа ынчалдыр, ам-даа күштелдирер бис. Четтирдивис, харын ам ол дээр болза, ажыл болза, кандыг дуза херек? Ийе. Боттарыңар шааңар-биле дузалажып турар силер мындыг улустарга. Ам чижээлээрге мындыг айтырыг бар, Ачыты. Чижээлээрге ам аарыг, берге байдалда, бертек-бежен ажы-төлдер, кымнар чок дээр дөмей-ле ам. Эмчи дузазы база херек-ле ол-ла, эм-таң. Ол талазы-биле эмчилер азы өске мындыг ам ажыл-ла болза, өске ниити чон талазы-биле ажылдап турар, социалдыг чон талазы-биле ажылдап турар ындыг бөлүктүг чазакта бар улустар-биле кады демнии-биле ажылдап турар силер бе, улустар азы силерниң хамаарылгаңар шуут чок болуп турар бе? Кандыгыл? Чогум бистер ол улустуң ам болза бо чүлерин, айтырыгларын-на але, ындыг чидиг айтырыгларын шуптузун саарзынга, ручка-саарзынга бижип алгаштың. Бистер бо депутат, бо мындыг улустар ажырбас, база катап ынчалдыр ол улуска четкештиң, ол улустар-биле база ажылдап турар бис. Например, ам бо эрткен үнүүшкүнүвүс болза Туранга болган болза, ам Туранның болза депутады Аяна Кан-ооловна дээштиң, ам бо айтырыгларны база ам-даа уже шиитпирлээр бис. Ам-даа шиитпирлээр, ынчангаштың чогум ажырбас, депутаттар болза ынчалдыр чедип турар бис. Ам, эргим тыва чонум, ам черле ам бо айтырыгны база салдым, ам черле ам бистиң хоойлу-дүрүмүвүс бар-ла болгай бис. Черле, Ачыты, чугаалап берип көрем, черле төрүттүнген аал бодуң чериң, черле кайы чер чурттуг сен, ачаң, аваң кайы чер чурттуг, олар ам бар бе, бо хууда амыдыралыңда алган эжиң бар бе, ажы-төлүң бар бе? Мен бодум болза Эрзин кожуунда мен. Эрзин кожууннуң база Бай-Даг суурунга база ойнап-өскен болуп турар мен. Авам, ачам бар. Өөм ишти, ийи кыстыг мен, ийи уругларлыг мен. Ындыг болза, аваң, ачаңның черле ам амы-хууда, ниити чуртталгада ажыл-агыйы кайы талазында болуп турарыл? Авам болза чогум боду башкы кижи. Ам уже хүндүлүг дыштанылгада. Ачаң? Ачам база, ачам болза ам-даа военкоматта ажылдап тур. Кызылдың военкомадында ажылдап тур. База шериг албанының черинде ажылдап тур ши. Оон мындыг айтырыг бар, Ачыты. Ам ачы-дуза, буян чедирери-ле харын, билир-ле болгай бис, янзы-бүрү салбырлар, янзы-бүрү бөлүктер бар-ла болгай-ла, аныяк-өскеннерден бээр бар, билир-ле болгай бис. Ам шак бо сээң бо бөлүктүң болза эң-не кол утказы яап-ла дайын чаага киржип чораан бертик-бежен улустарның ажы-төлүн барып хынап, оларга барып ачы-буян чедирер бе? Азы кандыг-даа кижиге буян чедирип болур бе? Бистер ам кандыг-даа кижиге, кандыг-даа кижиге, кырган, чалыы, кандыг-даа кижиге бистер ынчалдыр ачы-буян чедирер бис. Ол болза ам албан дуу дайынга киржип чораан улустар эвес. Бистер ам ана ол ындыг дузаны дилеп турувуска, ол ындыг, ам орустап болза нуждающимся дээр чүве. Ындыг улуска бистер, херек улуска бистер ынчалдыр дузалажып турар бис. Ол чогум ам акша-хөреңги талазы-биле бистер мындыг-ла-дыр бис. Боттарывыс долгашкаштың, харылзашкаштың, че, эрлер, мынаар үнүп-тир. Бо хире, бо хире акшаны октажып алгаштың. Ооң соонда бистиң бо Инстаграмда, бо черле бо социальный, интернет четкизинде база ындыг улустар база турар боор чорду. Чарлап турарывыска, база бодунуң база сеткилинден база күзели-биле акшазын-даа база чоргузуп бээр болуп турар. Ынчангаштың ооң соонда ону бистер ол улустуң чоргаан акшазын база дилээштиң, шуптузун чурукка тырттыргаштың, ынчалдыр чүлээр болуп турар. Эки, тулган-дыр, дыка өөрүп тур мен, Ачыты, чүге дээрге сен хире аныяк назында шак мындыг чон-биле, ниити чон-биле кады ажылдаар ажылдың база кончуг берге бир ажылы деп санаар мен. Чүге дээрге билир мен, депутаттар-даа, өске-даа дарга-бошкаларның ажылы болза, силерниң бо ачы-буян чедириишкинниң бөлүктүң болза кончуг улуг ажылы болза, чазак-даа болгаштың өске-даа салбырга болза кончуг улуг деткимче деп санаар мен. Чүге дээрге бөдүүн чон-биле кады ажылдап, ажыл-ишти кылып, бөдүүн чоннуң сеткилин өөртүп, амырадыр деп бодаар болза, чүгле сен ышкаш аныяктар чон иштинче кирип, аныяк өскеннер-биле-даа чугаалажып, улуг-даа улустар-биле чугаалажып, ачы-буянга чедирип чоруур дээрге-ле мен кончуг эки деп санаар мен. Тыва чуртум сайзыразын, тыва черим кезээде-ле эки болзун, чонумнуң сагыш-сеткили бөдүүн чорза-даа болза, кезээде каяа-даа болза амырап, өөрүп чорзун деп бодаар болза, чүгле ачы-буянында эвес, ол демниг чорук-ла болгай. А демниг чорук дээрге бо силерниң ажылыңар деп санаар мен. Четтирдим. Ынчанганда болза, оон мындыг бир айтырыым бар. Ачыты, бистиң Тыва Республикавыс, чонувус бар-ла болгай бис але, янзы-бүрү билир-ле болгай бис. Чижээлээрге ам Хемчик улузу, Улуг-Хем улузу дээштиң, Тожу, Эрзин дээштиң ам чамдыкта тыва чонувус ам, аныяк өскеннер-даа билир болза, улуг-даа болза, чамдыкта болза, сээң чуртуң Тес-Хем чурттуг сен, сен Эрзин чурттуг сен дээштиң аңгылажы бээр. Ам ылгалы, тыва кижиниң ылгалы болза, хем, Хемчик дээштиң аңгылажып-даа турар болза, аажы-чаңы аңгы болуп турар бис бе? Чижээлээрге, Улуг-Хем, Хемчик улузу аңгы болуп турар бис бе? Азы шак ол ылгалды боттарывыс чогаадыганывыс ол бе? Аравыс ырак болгаш, ол байдал амгы үеде кандыг болуп турарыл? Мен ам ол силерниң ам чугаалап турар байдалыңарны болза, мээң бодалым болза, харын ам кожуун, кожуун бүрүзү аңгы болуп турар, ынчаар чугаалаар болза. Бо, например, бо Эрзин кожууннуң база бо чугаазының аяны дээн чижектиг-дир. Улуг-Хем, Барыын дээштиң, бо бистиң кожуунувустуң черле чугааны, чугаазының аяны безин бир ийи аңгы боор чоп. Ам ана мээң бодалым болза, черле ам шуут чоман, чоман бир чон чей бис, чон бис. Ам ынчалза-даа ам черле бо кожууннар бо черле аңгы деп бодаар мен ам база. Аңгылажып турар, черле бо чугаа-соодувус бо черле аңгы болуп турар. А ындыг-ла, ындыг-ла, ам. Дөргүл-төрел, дөргүл-төрелдер ам янзы-бүрү бөлүктер, янзы-янзы бөлүктер бо чугаа-домаа ам ылгалда өскерли-ле бээр-ле болгай. Ынчалза-даа болза ам оон мындыг айтырыг бар. Мен ам кончуг эки билир мен сенден урзат. Ырлаар база-ла болгай сен але. Ырлаар ам. Бир концертке көрген мен, Сүбедей дугайында бир, кым, эжиң кым ийик ол? Эжиң Альберт Маады. Ийе, Альберт Маады-биле кады сцена кырынче үнүп, хөгжүм ырны күүсеткен ол Сүбедей дугайында. А ол ырның чогааткан ээзи, ырның, шүлүктүң бижээн ээзи кым болуп турарыл? Сүбедей, Сүбедей бистиң ам бо Шойгу Маадырчының дугайында ыры болгай але. Ынчангаш ол ырыны болза чогум чогааткан, ырыны чогаатканы болза Тимур Кадынова, Чаа-Хөлден акый Тимур Кадынова. Аялгазын болза Оксана Түлүш Владимировна, «Саян» ансамбльдиң удуртукчузу. А бо ырывыс база ана дег База ындыг ам төөгүлүг ыр болуп тур ийин, чугаалаар болза. Бо ырны болза ам бистер ам бо эжим-биле кады ам анаа-ла ырлап каап турган. Оон ам шуут анаа бистер болза, боттарывыс болза профессиональный ындыг артистер-даа эвес бис. Анаа бистер анаа попсовиктер болуп турар бис. Ынчангаштың база бистер ол ырны база төөгүлүг база элээн айлар дургузунда белеткенип тургаш, катап-катап дүн-хүн чок белеткенип тургаштың ынчалдыр ырлаан болуп турар бис. Ындыг-дыр. Оон мындыг айтырыг бар, Ачыты. Ам дамчыдылгавыстың үе-шагы база чоокшулап олур. Шак бо ак-көк экран, бо мурнуңда, көрүп орар сен, бо сени тырттырып тур. Чонга, черле амгы үениң аныяк өскеннерге, сен ам бо ажылды кылып турар-ла болгай сен, улус-биле чугаалажып, сүмележип турар-ла болгай сен. Черле бо амгы үениң аныяк өскеннеринге кандыг сүме кадып болур сен? Бистиң бо Тываның ак-көк экранынга чугаалап бээриңни дилээр-дир мен. Ийе, ам, хүндүлүг чонум, силерге болза ам кыйгырыым болза, эң кол чүүл арага, кара таакпы тыртпайн, тыртпазыңарны болгаш черле база бо орукка, шуут орукка оожум чорууруңарны шуут кыйгырар кижи-дир мен. Чүге дизе силерниң бажыңыңарда силерни өг-бүлеңер манап турар. Айыыл-халап-ла болбас. Айыыл-халап-ла болбас. Ийе. Ам ол дээрге ам кончуг нептереңгей, ам сайзыраңгай үезинде ам кончуг айыыл-халаптар көвүдээн-дир болгай. Ол дээш четтирдим, Ачыты. Ам сөөлгү мындыг айтырыым бар. Кажан тыва эр кижи 20 ажыг харында эр кижи угаан-бодалында мээң чуртум, мээң хоорайым черле сайзыразын деп бодаар болза, 20 ажыг харлыг кижиниң бажында шак ындыг бодал канчаар кирип болурул? Оон ыңай мен ачы-буян чедирейн, мен мынчаайн, ону чонумга кылыйн дээштиң, аныяк мага-күштү чонга бериптейн дээш маңнаары бе? Азы сээң бодалыңда болза, чер-чуртум сайзыразын, хоорайым чараш болзун, бот-боттарывысты хүндүлежип чорууруңар деп бодаар болза, черле тыва кижи, эр тыва кижи кандыг чаңчылдыг турар ужурлуг? Ам бистиң ам чер-чуртувус сайзыразын деп бодаар болза, ам бистер бот-боттарывысты эки деткижип, демнежип чоруур болзувусса-ла, бистиң ам бо Тыва чуртувус сайзыраар дийин. Мээң бодалым болза. Ам амгы үеде дем талазы-биле байдал кандыг болуп турарыл? Амгы үеде дем талазы-биле, чогум ана шынын чугаалаар болза, чогум ана мээң көрүжүм-биле амгы үеде демивис арай бичии-ле ындыг кошкак болуп турар. Ам ынчалза-даа чогум черле ону бистер, бистен хамааржыр ийин але, чугаалаар болза. Бистер ам бүдүн бистиң бо тыва чон демнежир болзувусса-ла, бистиң Тывавыс ынчан ам улузу кылдыр сайзырап үнүп кээр ийин. Четтирдим, Нурзат, шак бо бичии нарын айтырыгга харыылап кааның дээш. Чүге дээрге ам бистиң чон аразында кижи болган соонда, шак бо дамчыдылгага ыяап-ла шынар уткалыг айтырыгны салыр бис. Четтирдим, чедип келгениң дээштиң. Чүл ам чүнү күзээр боор? Бистиң бо студия «Тыва 24» каналының мурнундан болза, чүгле сеңээ аас-кежикти күзеп тур бис. Ажы-төлүң кезээде сээң-биле кады кандыг-даа ажыл-агыйга бажыңдан ырап чоруй-даа бар болзуңза, алган эжиң чанынга кезээде чорууруңну, ооң соонда бо кылып чоруур ачы-буяның сеңээ ол буян муң-муң катап сеңээ адыжың-даа иштинге, мага-бодуң куспаанга-даа көвей кылдыр келирин күзеп каай-дыр мен, дуңмам. Четтирдим. Чедип келгениң дээш улуу четтирдим. Силерге четтирдим. Чаа, эргим тыва чонум, «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгамны ээлчеглиг көргүзүүн бөгүн соксадып көрейн. Дараазында неделяның ортаа хүнге чедир менди-чаагай, байырлыг. База катап четтирдим, Ачыты.